الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه, Дела реза хила цунна, Хаттаб кӀант Ӏумара, сахьабичо олуш хилла: إياكم والبطنة. Варайлаш вастарх, гайдилларх, дукха доьшуш дууш хиларх ларлолаш. فإنها مكسلة عن الصلاة. Ламазах хьоьга кӀадо йойтуш хӀума ду хьуна иза, хьо вастар, ахь гаййиллар. مفسدة للجسم. Хьан дегӀан вон ду хьуна иза. مؤدية إلى السقم. Цамгар гучуяккхаре дуьгуш хӀума ду хьуна иза. وعليكم بالقصد في قوتكم. Шайн доьшангахь, шайн яа-маа яарехь дазо тухуш хилалаш. فهو أبعد من السرف. Исраф дарх гена ду шуна иза. Исраф дарх гена ду шуна иза, гӀаьххьа яа муьуш хилар. وأصح للبدن. Хьан дегӀанна, хьан могушаллина дика а ду хьуна иза. وأقوى على العبادة. Хьо Ӏибадат тӀехь чӀогӀа хиларна хӀума а ду хьуна иза. Хьо Ӏибадат тӀехь хьо вестина а волуш, хьо дегӀахь шорта а волуш, тӀаккха хуьлучул а гаййиллина, хьо гӀийла хилчи, хьо чӀогӀа а хир ву хьуна, хьо дика лаьттар ву хьуна, хьо Ӏибадат тӀехь дика хир ву хьуна. وإن العبد لن يهلك. Лай хӀаллакьхир вац хьуна, حتى يؤثر شهوته على بدنه. Шайн дегӀа тӀехь дегӀан марзонаш, лаамаш хьалха баххалц. И дегӀан марзонаш, дегӀан лаамаш хьалха бохуш и мел ву, хӀаллакьхир ву хьуна иза, дакъазвер ву хьуна иза. ДегӀан лаамаш, марзонаш, уьш еккъа яам хилла ца Ӏа, дегӀан шахӀваташ, дегӀан марзонаш хьалха тетта волавелла стаг хӀаллакьхир ву бохург ду иза. قال القاضي عياض, Къади Ӏияда аьлла, Дела реза хила цунна: لم تزل العرب والحكماء, Ӏарбой, хьекъал долуш болу нах а, تتمادح بقلة الغذاء والنوم وتذم بكثرتهما. Вовшашлахь хастош бара хьекъал долуш болу нах а, Ӏарбой а, наб кӀезиг еш верг а, яам кӀезиг юуш верг а. ТӀаккха уьш дукха деш волуш волу стаг, уьш сийсаз вора цара, вон хьахавора цара уьш. Яъни дика ца вийцара цара уьш. قال سلمة بن سعيد, СаӀид кӀант Саламас аьлла-кх: كان الرجل ليعير بالبطنة كما يعير بالذنب يعمله. Къонахна эхье лоруш дара гаййиллар а, дукха яам юуш, вукхул и шорта хилар а, цо латош долуш долу къане терра, иза цо гаййиллачу эхье дора царна цхьана хенахь. Эхье деш дара, стага къа латайча, цуьнга бехк боккхуш, цуьнга эхье муха лорур дара оцу кеппара. قال مالك بن دينار, Малик бин Динарас аьлла-кх: ما ينبغي للمؤمن أن يكون بطنه أكبر همه، وأن تكون شهوته هي الغالبة عليه. Там болуш дацара-кх муъмин стагана, цунна шен ге коьрта Ӏалашо хилар там болуш дацара цунна иза. Иштта там болуш дац хьуна оцу бусулба стагана тӀехь шен дегӀан лаамаш, оцу дегӀан хьалха бахар, иза а там болуш дацара хьуна бусулба стагана. قال محمد بن واسع, аьлла, Дела реза хила цунна: من قل طعمه فهم وأفهم وصفا ورق. Яам яар шен кӀезиг долуш волу стаг, и мила валахь а, ша кхеташ хуьлу иза, кхиниг кхета а ло цуьнга, къегина а хуьлу иза, кӀеда-мерза а хуьлу иза, дог кӀеда долуш хуьлу иза. وإن كثرة الطعام لتثقل صاحبه عن كثير مما يريد. Дукха яам яаро, гаййилларо, дукха доьшуш дууш хиларо, и дууш верг шена лууш долуш долу дукха хӀуманах юхаветта иза. ХӀунда аьлча кӀадо йойту цунна дукхачу хӀуманах. قال أبو حامد الغزالي, ГӀазалис аьлла-кх, Дала къинхетам бойла цунах: ويقال في كثرة الأكل ست خصال مذمومة. Дукха яам яарехь, тӀех яам яаргахь, ялх венца хьахийна, сийсаз йолуш, ялх дакъа ду. أولها, церан дуьххьарниг хӀун ду? أن يذهب خوف الله من قلبه. Оцу дукха яам яаро, дукха тӀех яам яаро Делах кхерар дӀадоккху даг чуьра. ШозлагӀниг: أن يذهب رحمة الخلق من قلبه لأنه يظن أنهم كلهم شباع. Халкъах, адамах къахетар дӀадоккху цо даг чуьра. ХӀунда аьлча цунна моьтту мел волуш волу стаг, мел долуш долу адам ша санна даима дуьзна ду. КхозлагӀниг: أنه يثقل عن الطاعة. Далла муьтӀахь хиларх кӀадо йойту цо. Далла муьтӀахь хиларх, Далла Ӏибадат дарх юхаветта цо, кӀадо йойту цо. ДоьазлагӀниг: أنه إذا سمع كلام الحكمة. цхьа хьикмате долуш долу, цхьа дика долуш долу къамел хезчи, لا يجد له رقة. Цунна ца карадо цу къамелехьа, тӀаккха кӀадалла, кӀеда-мерзалла ца карадо цунна, къинхетам бац цуьнгахь, даг чуьра дӀабоьду цунна иза. ТӀаккха кӀеда-мерзалла ца хуьлу цуьнгахь, дог кӀеда ца хуьлу цунна, Делах кхерар дӀадоьду цунна цу чуьра. ПхоьазлагӀниг: أنه إذا تكلم بالموعظة والحكمة لا يقع في قلوب الناس. Иза цхьа хьехам бан хӀоьттича, цхьа хьикмате долуш долу къамел дан хӀоьттича, нахана нах кхето, Делах кхерар и дийца воьлчи, хаза хӀума Делан динах лаьцна и хӀума дийца воьлчи, нехан дегнаш чу ца дуьжу иза. Нехан дегнаш чу ца дуьжу иза. Нахана асар ца йо цо. ЯлхолгӀаниг: أن يهيج فيه الأمراض. Цу дегӀа чу дуккха а цамгарш меттахйоху цо, цу дегӀахь йолуш йолу дуккха а цамгарш меттайоху цо, дуккха а цамгарш лехьайо цо. Сийлахь хир волчу АллахӀ Дала Делах кхийринчарах, Шех кхийринчарах дойла вай АллахӀ, тӀаккха массо а хӀума а Шен барамехь ду-кх вайна. Дала цу Делан элчано вахьдиллина, АллахӀ Дала ийманехь нисдойла вай, АллахӀ Дала цу элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан сахьабашна а, тӀаккха дикачу нахана а тӀаьхьадазар дойла вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.